Kardom, pini birta kethan ponji abang Sami Ojang Terangpi. Aphrangsi birta thepi lang pon-ik sinang. NN Construction Limited ahem ahiring tangrak pen mi chodet. West Karbi Anglong Labour Union amaiphu Manap Kramsa pen pherangke amei kangni. KKCA atum pen KKCA Langchar havar amei keseng pon. Non birta angton pen lang pon-ik tha. Paipai niphai 13 arni, Nijang Karbi Anglong keparlo, Kheroni Police Station angkang adap porphai 6 apor, Hawaipur along NN Construction Limited ahem ahiring tangrak pen mi kecho. Labangso NN Construction Limited ahem mi kecho koson pen lone birta ketok bom ahut an ke patini pon thekthelang. Bangso along jongsi tebok het ason mi ke-ap alang agari mate fire brigade le do asonte labangso ahem mi cholongledetji. Lasi sorkar atum Nijang Karbi Anglong Kheroni along tame mi ke-ap alang agari mate fire brigade pado nangji puta rat atum kehang pon pado. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. To pini Hawaipur Charali laso machine bohai along netum kedamtang arni penta netum lake se penta pubomlo. Ladak ekta company dolo, laso company along em prai ladak ke koror koror ahormu si do, si laso adim ke kechere nai adim apot, lasi fire brigade bai do nai puta netum bare bare pulo, sita latum abang kopine kamatha latum pajoi ke, athe dak adung arai tame penang ana arong do, mo pine pena jongsi rong pen jongsi laso mi chodet pote komatsi risk enpo, laso company si risk en-i ma, pu alam lo. Netum ako gari mukha tame tovar ajo mane accident ta dolo kedamtang tame, sita ladak ta netum penang an alam the pudunlo, latum bang e pangkre bak alam si latum pini ong. Lasi pini ta laso ghotona ni de ye pola jongsi fire brigade an netum along chedokok ba pini safety pini chedokok san laso ghotona the ui de ye polo. Lalo alam ang e. ৰাতিপুৱা ঘৰত খানা খাই আছিলোঁ, খাই ওলাই দেখোঁতে খুব ধুমধুমাকৈ জুই লাগি আছে, ধোঁৱা উঠি আছে। আমি দেখিলোঁ, আৰে, প্লানততো বহুত ডাঙৰ ধোঁৱা লাগি আছে। তেতিয়া আহি দেখিলোঁ যে এতিয়া ইয়াত আলকাতৰা, এই মিক্সাৰ মেচিন হাবাইপুৰৰ, ইয়াতে আলকাতৰাত জুই লাগি আছে। তাৰ পাছত আহি ৰাইজে খুব, মানে, ইয়াৰ মানুহ, কৰ্মচাৰীহঁতে ইয়াত, মানে, ছাৰ্ভিচ দিয়া সকলে নিজে তলত ধূলি বালি মাৰি, জুই মাৰি, পানী মাৰি নিবালে। তাৰ পাছত ফায়াৰ ব্ৰিগেডত আমি কোৱা হৈছে, ফায়াৰ ব্ৰিগেডতো ইমান সময় আহি গ'ল, যেতিয়ালৈকে নেকি আহি পাইছে তেওঁ, তেওঁলোকক আমি ভুল ক'বলৈও নাযাওঁ, তেওঁলোকে দূৰত পৰি গ'ল। জুই নিমোৱা পাছত আহিও অলপ অলপ তেওঁলোকে সহায় কৰি আছে, কিন্তু আমি গভৰ্ণমেণ্ট, কাৰ্বি আংলং গভৰ্ণমেণ্ট, অসম গভৰ্ণমেণ্টক আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ, অতি সোনকালে আমাক ইয়াত ফায়াৰ ব্ৰিগেডৰ ব্যৱস্থা খেৰণি এৰিয়াত কৰি দিব লাগে তেওঁ, ইমানেই আমাৰ লোকৰ অনুৰোধ। Paipai niphai 13 arni, West Karbi Anglong, Dongkamukam Langhan Labour Union asai hem along, Labour Union amaiphu ahin pen pherangke amei kephapon. Kedamtang ningkan 2020 aningkan pen West Karbi Anglong Labour Union mahang pathek pondet pen kedamtang arni anta rat asai setame keklem kedam mesen. Lapen rat atum pen setame cherap cheto ponlo. Lapen West Karbi Anglong Labour Union setame chepangtang ponsi thirthip pen dothiplo. Bonta East Karbi Anglong Labour atum nangkachejokdun bor-i. Lapen West Karbi Anglong along mei nangkebiji pu setame non kedobom West Karbi Anglong Labour Union Central Committee atum aphan nangpachini ponpipin ke chokche. West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong Labour Union Central Committee hini aphrang pen kedo atengsi chedovet nangpo. Lapen Karbi Anglong hini district angbong pen Labour Union Central Committee isivet kedo nangji pu ke chekroidun thekthe pusi West Karbi Anglong Labour Union amaiphu Manap Kramsa ahin pen pherangke athengno ningjepon. Dongkamukam pen Darlinson Rongphar, Karbi Longri Abirta. Avedetji aphan abangsi ilitum akenangsot. Abangke lapuson lo je West Karbi Anglong District pulote lapen ke East Karbi Anglong District, hini a-district dokoklo, athe bang isi government pensi West Karbi Anglong aphanta establish lo. Lasi West Karbi Anglong establish abangke 2016 lapen Paipai tarik 15 si Assam government pen paklanglo. Lasi nonke West Karbi Anglong District pulo. Lasi ilitum Karbi Anglong along district hini do pusitame lapu district, West Karbi Anglong District pensi ilitum klempon nangpo, lapen East Karbi Anglong atum pusitame East Karbi Anglong atum pensi hala alanglitum ta East anat klem nangpo. Lasonsi ilitum la Labour Union sitame ilitum labangso kosonsi ilitum methang adet kangthur ponji ma, kacheraikom ponji ma aphan abangsi ilitum abangphutin ta Labour Union along members pen chenglok ladak branch committee atum sitame kaprek kaprek abang mathathedet nangji. Athe ladak West Karbi Anglong pulote isi a-New York ke-e, mate isi abang ke pilo pupo, principle, mane isi ilitum aphan nangjaponlo pulote halaso alam atengsi ilitum arju nangji. Sitame non kedamtang apor abangke ilitum kachingvai pen keklem longle lason ta dokok titi. Lasi non amat ke neli amatsi a-president dobomlang, lasi kachinghon members lapen la branch committee atum pusitame ladak pen authority atengsi lang nanglitum dam nangji. Athe konatsi meeting kedoji ma, kosonsi keklemji ma sitame ilitum abangke ladak pensi klempon nangji. Lapen halapu East anat le alanglitum klemdam pusitame alanglitum ta halapu East angkang ta thetan, lasi halapu alanglitum keklem kedam pen branch atum aphan than pare pachini pusitame laso ateng pensi alanglitum klemdampon nangji. Lasi ilitum Karbi Anglong along abangke West Karbi Anglong, East Karbi Anglong lake district hini lo apotsi ladak principal ta banghini dokoklo, lapen principal pu nangkoklo, keja abangphu, lapen ke West Karbi Anglong abangke neli Manob Kramsa lo, lapen halapu East anat abangke Bidya Sing Rongpi akehai lo, lasi alangli ephrang kevangji sitame, lapen ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along non het jong kedengdun akehai board chairman Timung Sangho sitame East Karbi Anglong aphan bidi sore abangke alangli pinangpo, lason thaksi West Karbi Anglong anat sitame, West Karbi Anglong pen sitame bidi sore abangke pu bidi sore chepachoi nangpo. Athe ilitum jongsi KKCA tiripi atum pen chepatirpipon kedamtang Paipai niphai 12 arni West Karbi Anglong KKCA Langchar havar amei kesengpon. KKCA tiripi ameiphu Dhonsing Teron pensi mei chephemphupon. Lapen chunbang Welson Tisso pensi mei kepha lamthe jaipon. Alo sitama sik lana la therak o ba na men ke ha. Ana aphan kachobei ke si therak rong ko pura ada nangphan nangkardom nangkerai thek la. Kopisi nang KKCA Langchar havar amei aphrang kejaponji aphan Bikrom Tisso aphan meiphu ingvaiponlo. Lapen bang 50 sose atum aphan kaprek kaprek arpu pekponthu. Lapen non ove kimi atum kaprek kaprek ason kapathu anat kangthurponji aphan pura KKCA tiripi atum KKCA Langchar havar amei atum aphan football lapen jersey tek pajirtekang. Pado hala kapathu Kasa Stadium alongsi nelitum hadaksi KKCA amahang kethek arni abangke talon ponpo. Lasi nelitum KKCA non laso adak ko-an ma nelitum havar amei sanchom amei keseng un nelitum chesik ponbomlo lapen adak Langmepi along sitame pini, dak Langchar along sitame pini nelitum KKCA Langchar havar amei ameiphu akehai Bikrom Tisso aphansi nelitum pektekang longlo. Lapen alanglitum aphan nelitum arpu, arpu nachak nelitum kechok hok tekang alanglitum aphan aron alon nelitum pitekang longlo. Lapen penang aphan nelitum KKCA kapachethangji alam aputhak nelitum bongchinang nam pujir pensi nelitum pini amei nelitum chethan chimum pon longlo. Si neli meiphu akehai lapen dak kongchunbang lapen havar amei atum ta nangchetongdun do, Langmepi pen sitame lapen akaprek kaprek pen tame dak bidi suri nangpidun aphan nangchetongdun do. Lasi nelitum KKCA akemang along nangchinidun ra arnam ahokpet nim rokom kacheraikomji pu along nangchinidun pen labangso KKCA amei along nangcherap nangchetongdunpo pusi Nilip nihang uta. Pini abirta lapu-ansi kangtonlo, kardom.